Jadi di video kali ini aku mau bikin couple squishy tag bersama Kia. Hai. Jadi nanti aku mau bikin couple squishy tag. Nanti kayak contohnya kita sweet dulu gitu. Dan nanti kalau aku yang menang, nanti aku nunjukin squishy yang couple itu. Terus Kia punya atau enggak gitu. Dan let's get started. Jadi kita sweet dulu ya. Sorry kalau ada backsound gitu. Jadi aku yang pertama. Jadi Kia punya squishy ini enggak? Nih. Oke, jadilah yang jumbo. Ini ya, aku yang jumbonya dan yang lain bau gitu. Ini yang mini kayak yang itunya apa sih, galaksi gitu. Oke, next. Sekarang Kia punya squishy apa? Squishy ini. Oke, jadi aku punya. Cuman ini yang aku bannya. Tapi ini sama biru-biru dan pitanya juga sama. Cuman dia pokoknya sama. Nih, dia tuh soft banget. Dan ini belakangnya. Oke, next sekarang aku. Ya. Oke. Apakah Kia punya squishy es krim? Nih, aku es krim. Ada. Dia yang common. Dan aku yang lesson ketinggalan. Dan ini tuh dia nggak direpak. Tapi lebih lawan ini. Oke, next. Sekarang Kia. Jadi dia tos panda gitu. Ini bukan panda, ini kelinci. Nih. Dan aku punya yang panda. Terus aku juga yang warna kuning dan ini lebih soft daripada yang itu. Ini warna biru. Sorry kalau backgroundnya jelek ya. Oke, next sekarang aku. Nih. Oke, ada. Jadi ini lebih hard gitu dan ini soft. Ini di belakangnya. Ini sama aja kuning, cumanan sama sih gambarnya Hello Kitty, cumanan ya beda gitu. Tuh, ini punya Kia dan ini punya aku. Dan aku lumayan slow juga. Oke, next sekarang Kia. Oke. Yang lupa guys. Oke, untuk itu aku ada. Jadi ini belakangnya juga warna pink. Oke guys, jadi ini video segini dulu videonya. Dan sorry sebenarnya ini squishy aku juga, cuman ini untuk bikin couple squishy. Oke, bye bye.